Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 23 hk'awꞈ December pa 7 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 11, yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, a shaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh chi hk'e le ve Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu tehꞈ k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ piˍ cawˬ ve, Liꞈ hpu awˬ suhˉ cawˬ ve, chaw Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ k'o, a shaꞈ teꞈ ve chi cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aw uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ chaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsaˍ, Yeˍshuˆ k'oˆ ve le. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'oˆ k'o, ponˬ piˇ ve, hpehˇ piˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, naˬ ve k'o gu na-e piˇ ve, suh ve k'o teꞈ la piˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ leh ga piˇ te piˇ ve, ponˬ piˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a ponˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a ponˬ ve le. Shu ceˬ te chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ, shu nyiˉ ve, shu fawˉ ve, shu mehˍ ve, shu ceˬ g'a te ve hawˉ lo G'uiˬsha ponˬ piˇ ve awˬ lawn 127 ve chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 7 leh 10 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te leh g'a k'awꞈ ponˬ ve kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 31 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, cawˇ la Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ piˇ ve, uiˍ la mvuh la ve ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve hk'e, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ tiˉ k'awꞈ yehˇ taˍ ve, sozo maˇ heˆ k'o soteria tehꞈ yehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ. Chi ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, nyiˉ tiꞈ baˆ tiꞈ ve hawˉ lo ponˬ e ve maˇ k'oˆ k'o g'oˆ coˆ ve, yawˇ chi hk'e g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve hk'aw lo ponˬ chiˇ veu ve, g'uˇ suhˍ awˬ pon zuhˆ ehꞈ yeˬ chaweh k'awꞈ zuhˆ ehꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ k'ai ve, teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ tawn chaw peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ ve, endless life, peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve tehꞈ yehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2:11 awˬ hk'aw lo gaˬ k'o, nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve hk'e le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve hk'e le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, yonˍ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ chi hk'aw lo na g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawn hiˉ maˬ k'awˇ maˬ cawˬ taˍ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˉ 3 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a mawˬ hpehꞈ ve, chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi awˬ e geh paw la ve, paw la leh paw ce la leh teꞈ chehˇ k'o lehˬ yawˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve hk'e le. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ teꞈ k'ai ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hpawˇ lo, venˇbaˆ hpawˇ lo suh leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ teꞈ la ve, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ pa ve mehˆ, paw ve mehˆ k'o nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw la ve leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ ha hpu hk'aw paw la ve leh awˬ ha hpu hk'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, co ha hpawˇ lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve teˇ ceuˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Paw la k'o awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, chi pa taw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ paw la-oˬ ve chaw awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve chaw awˬ piˍ k'oˆ ve, yawˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ mehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'awꞈ biˇ la ve k'awꞈ daꞈ la ve htaꞈ k'oˆ leh mawˬ laˇ k'o hk'a peu-eˬ chi awˬ maˇ jawˬ taˉ-oˬ, maˇ shiˍ taˉ-oˬ, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ peh ve. Chi pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'o, chaw laꞈ haˉ maˇ heˆ, awˬ meuˇ meuˇ hpehꞈ la ve. Ponˬ laˬ ve bon maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ htaˇ ngaˬ k'oˆ jaw taˉ tuˬ yoˬ. Chaw chi ma ma htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon haw loꞈ k'oˍ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh iˉ kaˆ hk'aw g'awˆ leh ponˬ piˇ taˉ ve pa taw, yawˇ hui ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ laˇ ve lehˬ, haw loꞈ k'oˍ ehˉ chi teˇ maˬ ve awˬ bon yoˬ k'o leh haw loꞈ k'oˍ chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ suhˆ hpehꞈ ve pa taw, maw la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, hpuiˇ la ve. Chi pa taw teˇ baˆ hpuiˇ la k'o, oˇ ve teˇ baˆ hk'a shuˍ-ehˉ k'awꞈ te teˇ baˆ k'awꞈ keu ve. Teˇ baˆ hpuiˇ la k'o teˇ baˆ k'awꞈ keu ve awˬ leh meuˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ chi suhˆ baˆ hk'a peu-eˬ chaw hpuiˇ leh pa peu-eˬ, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ teˇ k'awꞈ te keu-oˬ ve, awˬ hoꞈ ha awˬ chi teˇ maˬ tiˉ yoˬ. Chi ve haw loꞈ k'oˍ kaꞈ chi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ chi awˬ suhˉ hpehꞈ ve, awˬ hoꞈ ha chi ve oˇ kaꞈ ve hk'a shuˍ hk'a shuˍ te keu ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui chaw awˬ piˍ leh awˬ suhˉ k'oˆ ve chaw, awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh awˬ suhˉ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ keu laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve. Oˇ ve hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve. Chi hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gu te laˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ g'a hpehꞈ ve law. Yoˇhanˬ liꞈ 1:12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˇ leh maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ leh maˇ heˆ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ g'a hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ leh hpehꞈ ve. Ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ piˇ taˍ ve yaˇ k'oˆ laˇ k'o, Iˉcaˆ ceh tiˉ yoˬ, Iˉsaˍmeˍ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ yoˬ. Iˉsaˍmeˍlaˆ kaꞈ, Iˉcaˆ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ geh paw la ve teˇ deˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍmeˍlaˆ chi awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ geh paw la. Haˍgaˍraˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw ve chaw maˇ heˆ ve pa taw, yawˇ geh paw la ve chi G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍraˆ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw hpehꞈ pa taw, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ geh paw la ve Iˉcaˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve Iˉcaˆ hk'e le ve yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍmeˍlaˆ Iˉcaˆ k'oˆ ve chaw, awˬ shinˉ g'a kuiˬ leh G'uiˬsha ve awˬ bon g'a kuiˬ hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Iˉsaˍmeˍlaˆ kaꞈ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi Aˍraˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ-a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chaw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo g'a chehˇ taˍ htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Awˬ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chaw, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 1:9 awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a kaꞈ ngaˬ hui yonˍ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi hk'a hk'a suh yonˍ hpehꞈ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ to nyi ma co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 6:20 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:23 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve pa taw, nawˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ piˇ tuˬ ve ceˇ. K'o, ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ chi, nyi ma leh co ha ceh maˇ heˆ. Awˬ to htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ chi, chaw piˍ lo te chaw suhˉ lo pa k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ piˍ ve awˬ hoꞈ ha hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve awˬ na lo k'oˆ gaˇ ve kaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Chaw awˬ piˍ maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ tiˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Suhˍ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw caˇ laˇ awˬ hk'aw paˇ-oˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chaw, mvuhˇ naw ma G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ve caˇ laˇ hk'aw paˇ taˍ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve co tiꞈ ha teꞈ liꞈ dawˇ hk'aw lo awˬ meh bvuhꞈ keu laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve law hpeuꞈ maˍ leh 21, 15 awˬ hk'aw g'a mawˬ ve hk'e le. Hiˉ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, suh ve htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo paˇ laˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5:24 awˬ hk'aw lo, suh ve chaw chehˇ kuiˬ lo te leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo gaˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ to suh kaꞈ co ha chi maˇ suh k'oˆ ve naˉ, awˬ to chi suh kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi teˇ pawˆ tiˉ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu taˍ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a geh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ leh, yawˇ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yawˇ geh mui tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ geh teˇ geh mvuhˇ naw ma ve chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Chi Chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ k'o naˬ ve awˬ hk'aw lo ponˬ la ve shu ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve hawˉ hk'aw lo ponˬ chiˇ ve teˇ hpaˍ paˇ taˍ ve hk'e, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ chi ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ law le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ to hpawˇ lo kaꞈ ponˬ chiˇ ve teˇ mehˆ ngaˬ hui ve nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ pawˆ tiˉ paˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ k'o hk'e paw kaꞈ paw la leh, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ-oˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve chi htaꞈ g'a-oˬ ve, g'a-oˬ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve chi htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve teˇ maˇ heˆ, yawˇ ve nyi ma co kaꞈ nawˬ G'uiˬsha geh g'a gaˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ chaw, miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Nyi ma co ha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ ve hk'e le, maˇ g'a sheˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ g'a sheˍ ve chaw htaꞈ hto piˇ tuˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, ha k'aˉ laˇ ve, ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, teˇ haˉ ma naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh gaˬ la puiˉ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hk'aw g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, nyi ma co ha htaꞈ maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ ve hk'e le, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi ma G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Mehˉ k'ai ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ leh mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh taˍ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'awꞈ ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ tuˬ maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh te luˬ te sheˆ ve ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e teˇ nyi ma kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, loˍ ve mawˇ jeˬ ceˇ caˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ yaꞈ nyi kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh keunˍ daꞈ ve hk'e, awˬ bon naꞈ laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law luˬ law hpu law shi law leh neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw g'a luˬ g'a sheˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi lehˬ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ shiˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha te laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yehˬ k'a hk'aw ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve awˬ to nyi ma co ha awˬ pon, chehˇ sha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te htaˇ awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ kaꞈ peuˬ hkawˇ maˇ nawˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a ve hk'e G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ ha pa k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ pon, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ tuˬ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Taˇ hpeuꞈ caˇ yawˇ hawˉ paˇ yawˇ htaꞈ shaw chehˇ caˇ, teˇ miˬ hk'aw g'uiˬ baˬ tawˆ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui geh laˇ leh, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh chi a tuˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ htaꞈ te jaˇ maˇ jaˇ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, chiˇ mvuh-oˆ. Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw lo Jawˇmawˇ paw la peuˬ. Nuˇ lawˬ k'oˍ awˬ Awˬ g'euˆ baˬ daꞈ jaˇ ve meuˇ kuiˬ tawˆ la leh, yaˇ paˍ ehˉ hk'oˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ laˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh chi a tuˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ jaˇ maˇ jaˇ ve, jaˇ maˇ jaˇ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, chiˇ mvuh-oˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, G'uˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ leh, chaw yaˇ cawˬ daꞈ hawˉ daꞈ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ laˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh chi a tuˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ jaˇ maˇ jaˇ ve, jaˇ maˇ jaˇ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ